sini cie ko jok pokok rati prana jok pegang kakai sini abo baru jakka buri lo sini buri lo charati prana jowo samaya ri kangai dia ri nilai ka borok kangai dia ri wandi kangai yo kabo pangkakai buba kera cuma joto nari phaida buba kera tam nari phaida tago buri lo norok khial kai nai de chini ri sasok paida chini ta borok chini kan borok chini cha borok juno joto no buba kera plumai hikalable kumai thamane o khati jak to mane o tipra saloni bagoi bebat dibilin thaika buba kera ni netrito mo tabo jot to jagano buri rokni kacha laite jamon no abo bo sapai ja chini bagoi buba kera te ko tui jabo te kaisa jot to ni slai motor netar tipra le abo kaisa to mochile o abo na hakani bagoi jung jot to ek man lai nai jung jot to 5 man khai lai nai jung jot to ko baksa lai nai na nai nu ang boy hilai ka nai buba kera le imang no tui khele khan chanango jung buba kera kuno ri maina jung khan cha kaisa no ri mano buba kera juno ri phaina ni bagai phayo buba kera ni ani thale tlana ni bagai phaiya thajani kakho tai bukhso chine ye mangai tongo borok ubang kok sawano borok kaham no kok sai khnari wano ani kok purono paisa norong belai khapaya marka sakang kutumbo kosto kai tongmani no tai norong onurut khayo khapara yang ta thambai de chini ye mangai tongo kaham kok besar kelangan norong asno thambai norong buba kera longle tipra motha longle tidamle longle waitian longle kedat tiprale dak timanoi chini tipra saro pio